¿Qué onda mucha? Pues este es el Bike Check 2020 de mi bici. El bars que cargo es un Cult 4 965. El stem es un front load. Es un primo de Sean Ricani. El fork es un R25, solo que ahora es negro. La masa delantera es una Odyssey Bandero Pro. La faja delantera es una Merritt. Las llantas son unas Mission, que tengo año y medio de tenerlas. El frame es un Time Morrow, bien, Time Morrow. Las bielas son unas Primo Churchill, bastante cómodas la verdad. El sprocket es un Shadow, es el Shadow Sabotaje. La cadena es una Shadow también, muy buena la cadena. Los pedales son unos Merritt. El sillón es un King Sean Sexton. Y la masa trasera Free Coaster es una Cinema FX, es la versión 1. Los 4 pegs son More BMX. Y los grips son unos Jake Seeley, no sé cómo se pronuncia, son Sunday. Los regalaron en la compra del Bars. Y qué más. El headset es Primo, solo que era rojo y lo pinté de negro. Las protecciones que uso son Mollimore, son de Costa Rica. Muy buenas las tobilleras, ayudan bastante. Y el casco es un Shadow. El casco es un Shadow, no pesa nada, absolutamente nada, y es bastante cómodo. Entonces sí les recomiendo usar protecciones mucha, porque no saben en qué momento se van a dar un golpe. Estas son las protecciones que yo uso. Las pueden encontrar ahí en More BMX. Y eso. Pues los voy a dejar con unas tomas de la bici, de las piezas, así como más de cerca, para que la puedan ver mejor. Y me dejen en los comentarios a ver qué les parece la bici.
Y pues bueno, muchachos, ese fue el video. Espero que les haya gustado. Ahora vamos a leer los comentarios de el último video. Danny Puck dice: a la bro, qué buena onda que agarraras mi comentario, que agregaras mi comentario, sos grande, me llegan tus videos. Espero que este canal crezca súper. Buenísima onda, Dani. Kevin Alvisures dice: ¿qué onda, men? Saludos, buena vibra. A ver cuándo se invita para montar. No soy pro, pero algo sabe. Bendiciones. Buena onda, Kevin. A ver cuándo caes ahí al parque de zona 3. No tengo idea de quién sos, pero si me miras, saludame. Jack Lacey dice: un excelente video, Ram. Saludos desde Varillas, Huehuetenango. Un saludo hasta allá, bro. Bendiciones. Christopher Ruano dice: que gran video, bro. Eres lo máximo. Buena onda, Christopher. Y Wicho dice: siempre con buenas vibras, bro. Saludos desde Shela. Un saludo hasta Shela. Engasado Matatán, dice. No sé qué es Matatán, pero buena onda. Iris Ramírez dice: saludos, Rams, desde Guatemala. Qué buenos videos haces. Saludame en tu próximo video. No te voy a saludar. Alexander Guerra ahí me manda un saludo en el próximo video. Un saludo, Alex. Qué bueno que sigas subiendo de nivel, bro. Leonardo Viatorio dice: invítame a un burrito y a una coquita. Vi todo el video. Lastimosamente no se puede. Gerard Hernández: buenísimo video, bro. Saludos desde Chiquimulía, Santa Rosa. Un saludo hasta Santa Rosa. Mako Rider dice: yeah, bro, buen video, saludos. Un saludo, Mako. Roque Méndez dice: excelente video, bro, con todo, a seguir practicando. Usted también, que se le quite el miedo a los pecs, bro. Colocha Guerra dice: super pilas. Gracias. Y Jordan Miles: una llamita y un puñito. Saludos, Jordan. Ojalá que estés viendo el video. Ever López dice: seguí adelante, Rams. Yo sé que vas a ser bueno en BMX. Espero que cumplas tus metas. Buena onda, Ever. Y Jojol BMX dice: la mera tos maje buena. A ver cuándo llega el park, bro. Disculpe que ya no puede llegar, pero ni me recuerdo por qué no puede llegar. Ese fue todo, mucha. Espero que les haya gustado el video. Suscríbanse, denle like, compartan y comenten. Voy a estar leyendo los comentarios y pongan ahí a qué rider de aquí de Guate quieren ver su bike check y miramos cómo coordinamos y lo hacemos.